Av kab txias txias no kawg kiag li. Peb tuaj txog rau ntawm khuam Nab Hoom no na, tsoom phooj ywg sawv daws, kho siab tas tas li. Puag pem hauv ces zoo li no xwb. Tab tom hla nkoj na, tab tom hla nkoj mus Xeem Miam nawb. Tam sim no ces kuv pab niam tub peb twb tuaj txog rau tom Tab Hnub Khua lawm. Kuv tus me ntxhais ces tab tom tsaug tsaug zog ntag na, sawv daws na. Es kuv yuav coj peb mus saib Tab Hnub Khua thiab los mus rau saib Vaj Paj na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces tab tom saib cov niag liab no caij xi leej na, cov liab no tab tom dhia ntoo os. Ub yus, lawv muaj nyiaj mas lawv thiaj dhia tau ntoo, yus tsis muaj nyiaj ces yus dhia tsis tau li. Lawv mas tseem heev tshaj liab thiab tseem dhia deb tshaj liab thiab na. Ua yau, tab tom nqis lawm thiab lauj, tab tom dhia ntoo lawm thiab lauj. Lom zem tas zog li na tsoom phooj ywg sawv daws. Tam sim no ces peb tab tom nqis hauv qab choj lawm, ua neej qab choj ces zoo li no ntag na. Tab tom nqis rau qab choj, lus tias nyob qab choj qab choj ces yog qhov no ntag lauj cov phooj ywg na. Qhov no ces yog txoj kev mus rau nram Vaj Paj na, yuav coj peb sawv daws mus saib Vaj Paj, saib ntxhw, saib chaw ua si zoo nkauj na. Tus me ntxhais tsaug zog kawg kiag li, tsis tuaj ib zaug nws tsis pom Vaj Paj li, tsaug dhau lawm. Qhov no ces yog kuv tus kwv thiab kuv tus niam ntxawm peb na, thiab kuv poj niam peb, peb mus txhob txwm tuaj ua si pem no ces tuaj txog no ces ob niag ho nyob pem no thiab ces thiaj coj ob niag peb tuaj ua si tom Tab Hnub Khua no na. Kuv cov kwv lawv twb coj loj siab xwb tab sis mas kuv thiaj tus qig taub dua ntais xwb na. Kuv yog tij ces qig taub me ntsis los yuav ua siab ntev, lawv cov yau lawv siab me ntsis los yuav tsum zoo siab tias muaj cov kwv lawv loj thiab siab rau yus. Ua yus, txog qhov chaw muaj ntxhw lauj. Qhov no mas yog ib qho uas leej twg yuav caij ntxhw los yuav pib, yuav a ham, yuav zaub, yuav kab tsib, yuav ub yuav no rau ntxhw noj ces yuav ntawm no ntag na. Yus ces tsis paub thiab ces yus cia li mus ncaj qha xwb. Qhov no nqis hav rau nrad muaj cov ntoo loj ub zoo nkauj kawg. Hav zoov ntsuab xiab xwb. Leej twg tau tuaj mas leej twg thiaj paub tias nws zoo li cas na. Peb tuaj zaum no kuj yog thawj thawj zaug ntawm kuv thiab xwb, lom zem kawg kiag li os. Lom zem kawg, tuaj pom teb chaws, tuaj pom ib tsoom neeg tuaj mus saib kuj yog lom zem kawg nkaus. Kuv tus tub mas zoo siab tas tas na. Tuaj mas nws nrawm li nrawm nws twb tsis tshua tos yus li. Yuam kev li me tub, rov qab los tom no, come on. Ces hais kiag no ces nws los ntag lauj. Los ces peb txog ntua ntawm Vaj Paj ntag lauj. Ua yus, Vaj Paj mas zoo nkauj tas tas li. Zoo nkauj ci iab xwb. Lub Vaj Paj no mas yog lub Vaj Paj uas dav sab plaws na, nyob rau Luam Pha Npas na. Peb teb chaws Nplog no cas tsis tshua muaj cov Vaj Paj no na yom, muaj tsawg tsawg xwb na. Tej Vaj Paj no mas nyiam mus si sab plaws, nyiam mus thaij duab tshaj. Paj zoo nkauj heev na. Lub caij no ces twb yog tias paj tawg tsis tau heev, tsis muaj paj xwb os. Lub caij tawg zoo nkauj mas tseem zoo nkauj tshaj no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Caum kuv thiab peb sib cog mus saib kuv mam thaij ze ze rau nej saib na. Txhua txhua yam paj kuv yuav thaij rau nej saib os. Cov paj no zoo nkauj tshaj plaws thiab zoo thaij ua ib tsham ib tsham coj los mus rau hauv tej music tej nkauj kawg kiag li na. Paj no los nyob tom tej ntsia yus pom tom tej twb tsis zoo nkauj tab sis tuaj txog Vaj Paj no cas zoo nkauj kawg thiab. Nws yog kuv tus noob xais na, xub loj, zoo nraug kawg, tab sis xav tias nws muaj poj niam lawm. Ho tus tom no yog kuv tus me thaub, kuv tus me thaub no tus no na, zoo nkauj kawg tab sis qis taub zog kuv. Yawg paj paj zoo nkauj tiag tiag lauj. Cov paj no paj yeeb ntxim hlub tas tas li, zoo muab de hniav kawg tab sis mas lawv txwv tsis pub de lawm, koj de no lawv yuav mawm, lawv yuav nplua koj. Tab sis yog kuv niag tub nyiag de no mas lawv tsis hais cas thiab no, nyias yuav tsis paub na yom. Yog, yog, ne ne, tam sim no peb los txog rau Tab Hnub Khuam lauj, no mas twb yog Tab Hnub Khuam na, dej tsawg tsag ne. Kuv yog tus nce mus txog saud lawm, kuv mas yog tus txhoj pob tshaj. Yog twg lawv tsis pub mus mas kuv twb mus txog ntej. Npaum no na txhoj pob na, Tab Hnub Khuam zoo nkauj tas zog li na. Thaum no peb nce tuaj txog saum no ces kuv tias, kuv txhoj pob zog ces kuv mus nyob tom no, es nej thaib kuv ib teg no. Ces kuv thiaj mus nyob kiag tom no ces lawv thiaj muab kuv thaib kiag ib teg tom no los mus rau saum dej tsawg tsag no. Dej tsawg tsag kuj tsis yog poob qis thiab poob siab kawg li. Dej mas ntshiab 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 xiav lwb lus xwb. Ntshiab tiag tiag, tej dej no xyov ua cas txawj ntshiab tag npaum li, cia li ntsuab xiab xwb. Yog cov phooj ywg na, kuv coj nej los saib dej tsawg tsag Tab Hnub Khuam zoo li no thiab zoo nkauj li no xwb na. Peb mam rov qab sib ntsib rau lwm zaus, mam nyob zoo nej sawv daws nyob zoo, bye bye.